M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikulandireni abale okondeka mwa Ambuye lero lolemba pa 11 August mchaka cha 2025. Ndipo lero timakita chaka cha Clara Woyera. Mawu oyamba akuchokera m'buku la Deuteronomy mutu 10 kuyambira ndime ya 12 kulekera 32. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Theodore Zalimba kuchokera ku St. Louis de Montfort, Balaka Parish mu Diocese ya Mangochi. Ndipo mthenga wabwino monga adalembera Mateyu Woyera mutu 17 kuyambira ndime ya 22 kulekera 27. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Stephen Lembani Kasim kuchokera ku St. Peter's Utale 1 Parish mu Diocese ya Mangochi. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Deuteronomy. Mose adati kwa Aisraeli, tsono inu Aisraeli, tamvani zimene Chauta Mulungu wanu akukuwuzani. Akufuna kuti muzimuopa ndi kuchita zonse zimene akulamulani. Muzikonda Chauta ndipo muzimtumikira ndi mtima wanu wonse ndi moyo wanu wonse. Ndipo muzimvera malamulo ndi malangizo onse a Chauta amene ndikukulamulani lero lino, kuti zinthu zikukomereni. Kumwamba ndi zonse zili kumeneko ndi zake za Chauta, pamodzi ndi dziko lapansi pano ndi zonse zili m'menemo. Komabe Chauta adakonda makolo anu kwambiri, kotero kuti m'malo mwa kusankha anthu ena, adasankha zidzukulu za makolo anuwo, ndiye kuti inuyo, mpaka lero lino. Tsono muchotse zoyipa m'mitima mwanu, ndipo mulekeretu kukhala ndi mtima wokanika, pakuti Chauta Mulungu wanu ndi Chauta kupambana milungu yonse, ndiponso ndi Ambuye woposa ambuye. Ndi wamkulu, wamphamvu ndi woopsa, sakondera ndipo salandira ziphuphu. Amateteza ana amasiye ndi akazi amasiye, ndipo amakonda anthu achilendo amene amakhala pakati panu, ndipo amawapatsa chakudya ndi zovala zomwe. Tsono muwakonde anthu achilendowo, chifukwa inunso mudali alendo ku Igupto. Muzimvera Chauta Mulungu wanu, ndipo muzipembedza Iye yekha. Muzikhala okhulupirika kwa Iyeyo, ndipo muzilumbira m'dzina lake lokha. Mtamandeni pakuti ndiye Mulungu wanu, ndipo mwadzionera nokha zazikulu ndi zoopsa zimene Iye adakuchitirani. Pamene makolo anu ankapita ku Igupto, adalipo 70 okha. Koma tsopano Chauta Mulungu wanu wakuchulukitsani ngati nyenyezi za mlengalenga. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mthenga wabwino monga adalembera Mateyu. Ulemu kwa inu Ambuye. Mthenga wabwino wa Mateyu mutu 17 kuyambira ndime ya 22 kulekera 27. Pa tsiku lina ophunzira atasonkhana onse ku Galileya, Yesu adawawuza kuti Mwana wa Munthu akuzaperekedwa kwa anthu. Iwo azamupha, koma mkucha wake Iye azauka. Ophunzirawo atamva zimenezi adagwidwa ndi chisoni chachikulu. Pamene Yesu ndi ophunzira ake adafika ku Kapenawo, okhomesa msonkho wa ku Nyumba ya Mulungu adafunsa Petro kuti, kodi aphunzitsi anuwa sakhoma msonkho wa ku Nyumba ya Mulungu? Iye adati, amakhoma.
Tsono Petro atalowa nyumba asananene chilichonse, Yesu adamufunsa kuti, iwe Simoni, ukuganiza bwanji? Kodi mafumu apansi pano amalandira msonkho kwa yani? Kwa anthu a mtundu wawo kapena kwa alendo? Petro adati, kwa alendo. Apo Yesu adamufunsa kuti, tsono ndiye kutitu anthu a mtundu wawo sayenera kukhoma, koma kuopa kuwakhumudwitsa ku nyumba ya Mulunguwa, kaweze nsomba ku nyanja. Nsomba imene ukayambire kuweza, ukayikanule kukamwa, ndipo ukapezamo ndalama, ukatenge ndalamayo kukakhomera msonkho wanga ndi wako omwe. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale anga okondeka mwa Ambuye, lero tukuchita chaka cha Clara Woyera, amene adabadwa mchaka cha 1193. Ndipo mbiri imafotokoza kuti Clara Woyera adatengeka, adakopeka ndi malalikidwe abwino a Francis wa ku Assisi Woyera. Ndipo chimene adachita Clara, adapita mwachinsisi kwa wansembe ameneyi kukafunsa za mmene iyeyo angalowere makamaka usisitere. Ndiye Francis wa ku Assisi Woyera adamulangiza, ukuyenera kusiya zonse kuti utumikire Mulungu. Ndipo mbiri imafotokoza kuti mchaka cha 1212 Clara ameneyi adapita kwa Francis wa ku Assisi, ndipo chifukwa cha moyo wake nayenso adakopa makolo wake napita kumeneko. Ndipo atafika, Clara ameneyi adatenga zovala zake nakazipereka pa guwa, kenaka adakavala ziguduli nayamba kutumikira Mulungu. Ndipo mbiri imafotokoza kuti Francis wa ku Assisi Woyera adalibe malo omusungirako Clara ameneyi, ndipo adakampereka ku nyumba ya sister obindikira a Benedictine. Ndipo ali kumeneko timamva kuti makhalidwe ake adakopa anthu ochuluka. Moyo wake udapangisa kuti nayenso ayambise chipani cha sister obindikira cha Poitiers. Ndipo Papa Innocent wa namba 6 adavomereza chipani chimenechi. Ndipo mchaka cha 1253 Clara Woyera adamwalira. Chaka cha 1255 Clara ameneyi adatchulidwa Woyera. Kuzira mmoyo wake, mbiri yake, ifenso tikuphunziramo. Tikuzira mmoyo wathu tiziyesesa kukupa ena kuti abwere nyumba ya Mulungu. Kodi ife muzoyankhula zathu, muzochita zathu, timakopa ena kuti abwere mu nyumba ya Mulungu? Mawu oyamba a tsiku la lero amene tawerenga tikupezamo maphunziro angapo. Poyamba tikuona kuti Mose akuwathandiza anthu a Israeli amene adali ku chipululu kuti amvese bwino kuti ngakhale ali mu chipululu chimenechi, ngakhale akumana ndi mavuto amenewa, Mulungu ali nawo. Mulungu amakhala nafe ngakhale mavuto amene tili nawo. Kodi inuyo muli mavuto otani? Muna nkutheka banja sili kuyenda, usembe sili kuyenda, business sili kuyenda, Mulungu amakhala nafe. Mose akutithandiza chimenechi. Ambiri mwa ife muna nkutheka timataya timaphatana ndi Mulungu pamene zinthu zikuyenda, pamene banja likuyenda, business ikuyenda, usembe ukuyenda. Zinthu zikayamba kutisokonekera timamutaya Mulungu kuyamba kutsatira zinthu zina. Koma tikuona mawu oyamba Mose akuwalimbikisa ana a Israeli kuti ngakhale akukumana ndi mavuto, Mulungu ali nawo, Mulungu ali kukhala nawo, Mulungu akuyenda nawo, amapezeka m'mavuto momwemo. Mulungu tamadziwa kuti ife ngakhale tikumane ndi mavuto, tikuyenera kudziwa kuti makamaka mavuto amene timakumana nawo saposa chikondi chimene Mulungu amatipasa. Ni Mulungu amene adamva zowawa
ni mulungu amene adaphedwa ndipo mulungu yemweyo adagonjetsa imfa ndi cholinga choti inu ndine tilandire chipulumutso. Kotero palibe vuto lalikulu limene lingapose chikondi cha mulungu. Phunziro lina ndilona kuti kudzera m'mavuto osiyanasiyana amene timakumana nawo atithandize kuphatana ndi mulungu. Tikamawerenga mbiri za oyera osiyanasiyana, makamaka Ignasio wa ku Loyola woyera, timaona kuti atavulazidwa ku nkhondo kuja ali ku chipatala adayamba kuwerenga mabuku auzimu. Koma kudzera m'mabuku amenewa adaphatana ndi mulungu nayamba kuwerenga kudziwa za chikondi cha mulungu. Kutanthauza kuti inu ndine pamoyo wathu wa siku ndi siku mavuto amene timakumana nawo atithandize chimenechi kulumikizana, kuphatana, kuyendera limodzi ndi mulungu. Kuti pakati pathu tilipo ena banja linavuta koma kenaka tinayamba kulimbikira kupemphera. Lero mwina ndife anthu odalirika kutchalichi, tapatsidwa maudindosi, ndife acheya kaya ku legio kaya kuti tidayamba kupemphera kwambiri pa nthawi imene tidakumana ndi mavuto, pa nthawi imene tidasiyidwa banja, pa nthawi imene ntchito yathu idatha, pa nthawi imene business idavuta. Lero ndife anthu okhulupirika odalirika kutchalichi chifukwa cha mavuto amene tidakumana nawo. Tiphunzire kuphatana ndi mulungu pamene takumana ndi mavuto. Tisakhale akhristu okonda mulungu pamene zinthu zikuyenda. Ndipo poseri tikuonanso kuti Mose akuwalangiza ana a Israeli, akuwauza kunena kuti inu musayiwale muli ku Egypt kuja mudali ngati alendo, koma anzanu adakusamalani. Muna phunziro lalikulu ndona kuti inu ndine timasamala bwanji anthu ena amene ali m'mavuto osiyanasiyana, amene ali ngati alendo ku kampani kwathu, amene ali ngati alendo mu mpingo mwathu akupitiriza kumene, amene ali ngati alendo kulimana kwathu. Timawalandira bwanji kuti azindikire chikondi cha mulungu. Mose akutikumbutsa chimenechi, tiphunzire kusamala bwino alendo osiyanasiyana amene tili nawo. Kuti mwina pa nthawi imene unali semino kuti ukalowe nsembe, ansembe ena adakuthandiza kumvetsa bwino za chikondi cha mulungu, kumvetsa bwino za njira imene mulungu wakuyitana. Koma lero udalowa nsembe ndiye bambo mfumu akupasa brother semino, mmalo moti mumuthandize nayenso amvetse bwino za chikondi cha mulungu, timayamba kumpweteka, kumkhomerera kuti asakafike ku cholinga cha mulungu. Tiphunzire kusamala bwino alendo amene ali pakati pathu. Munthu wavutika zaka zonsezi usapeza ntchito, lero uli pa kampani wasanduka bwana olemba ena ntchito, koma chimachitika ndi chani? Ena akalembera kuti tiwalandire timawanyoza, kufunanso kuti mwina atipase ndalama. Munafunsa kumana kuti kodi ndalamazo ndakazitenga kuti? Munthu ngati amene kulembera ntchito ali pa ulova akufuna apeze ntchito, koma lero chochitika ndi chani? Alibe ma connections amenewa, ali ndi zingati tipase. Ena kumafika poti mina tigone nawonso kuti munthuyo wavutika akufuna ntchito, koma kuti mumulembe mukufuna mugone naye. Mwinafunsa ndiye mugone na anthu angati kuti mwalembe ntchito. Tiphunzire kusamala bwino alendo. Muthenga wabwino akungofuna kusindika kunena kuti masautso ndiye gwero la chipulumutso chathu. Yesu mwini wake adamva zowawa kuti atipulumutse. Ifenso pamene takumana ndi mavuto tisataye mtima, tisabwerere mbuyo, koma mavuto atithandize kuphatana ndi mulungu. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Amen. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.